Hello friends, welcome back to my channel. Tini kisa ang late khaino vlog start khaikha. Nang jotono dipor kaham. Tini chini nogo bachwi song phaina nai tongo. Iko taisa tongkhani sok paiyano. Phone khai swngmani lamao sok paikha hinwi sao. Hinkhe finally bachwi song sok paikha. Vlog ni bagwi se phaio. Hai, phai khai da? Mwtwi sat thwi paikha bo. Hindi, hindi, nogo hindi. Bono. Sutwi na? Sikan da? Chok chok khaidi chugui saka asur di bono. Sikan di. Hagis kanjak ye. Kunung ya. Tam cha sama, tam cha. Thok sukka. Turi ano kaisa. Turi, chalo di ba. Ano, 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 ano. Ano, ano. Thok sukka. Bong nogo phaimani sari. Ang pipi songni oro haija, ang bongni oro haimani khusing suka tini. Haiji bo. Da tam swinya ba nung le khata o. Drawing khai tongo. Drawing khainani bagwi da. Do omono order rita ke. Tamno drawing khaina ba nung. Tini ni vlog no chajak hangke like, share, subscribe khaibai di jotono. Asuk de, asuk de, chakrung asuk de. Asuk de, asuk de. Bahai nangkha momphol? Kaham da. Thoka da? Bikoni momphol phunukla. Saka tisa, tisa oi. Chari, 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 chari. To friends, iko sariko chwng market o thang kisa angur rok paito himani momphol, apple, kai horni mairok to sai pelikha, momphol theng sai pikha, tabuk kisa angur chalainani hinwi angur sui tongmani yango. Hwnkhe o angur belai kheno kwtwi, ah jaga market o kaisa chai naimani belai kheno twi o, abagwi paitub laikha chwng, tabuk to angur kwlai, angurni season, abagwi kwlai kheno mankha, kai tabuk yango angur chalainai. Hwnkhe yango iko dry fruits chalainai hinwi tikhlai tongo bini borong. Oro dry fruits, hwnkhe tabuk iko mono chalainai tei tongkho paper o bo tongkho dry fruits taisa. Hwnkhe friends, norok naitongdi ani vlog, je choyasak. Hello friends, good morning friends. Miya vlog end khaina hamani khaimaliya, sa hor wng thangma bagwi. Kai tabuk phungni simi no taisa vlog start khaijak kha. Phungni ko mairok akurok chai phaikha. Ang khe to chaya kho, nokni borok jotono chai phaikha mai. Phungo akran mui kosoi mui songmani abono chai phaikha. Tabuk ang kosong lai tongo rajma. Rajma songma pore khe ruti khlainai. Ruti bai rajma chalainai hinwi tongmani diporo. Kai tabuk boksai rijak, rugwi rijak. Rajma bai alu rugwi rikha, taisa tongkhaino songnai. Dike friends, taisa tongkha haino hai kok samani khe. Friends, chwng tabuk rajma bai ruti chai tonglaio. Yummy, healthy food. Yummy. Healthy, healthy food. So tasty. Ani bo to net pani rikha nwng sapke. Wow. Do chai phunuk rita, ruti bai rajma chai phunuk la. ये देखो guys. Chakha. Tasty da photo kha. Yang changudung jaluk sukha. Pipi sajugwi rwdi mwsanani hinwi. Yang mwsana bagwi ready norok nugwi mankha na. Ba naithok sukha. Gorgeous. Beautiful. Hwnkhe friends, yango chakrok mwsai tongo. Ani background music choli tongo, ang riliya copyright phaiyano hinwi. Hwnkhe o jaga Student of the Year ni gan choli tongo, Radha Teri Chunari hinwi samani o gano mwsai tongo. Hwnkhe friends, ang tini tai vlog khaimaliya. Hwnkhe khwna phungono borok thangsinai. Auto reserve borokni khwna phung ai kheno borok thangpainai. Hwnkhe tini vlog chajak khe like, share, comments tei subscribe khlaina tapukdi friends. Hwnkhe hindi khe friends iko bachwi song thana nai tongkha. Kaisa phaido. Khumbar, yang naisila. Tata.